Дуҫтар, бөгөн без бик үҙенсәлекле ергә килдек, Һуҡырҙар китапханаһына. Бында бөгөн һинең ҡулдарың менән донъя тигән хәйрия күргәҙмәһе асылып тора. Әйҙәгеҙ уның менән танышып китәйек. Был хәйрия күргәҙмә йыл һайын 13 ноябрьдә билдәләнә торган Халыҡара Һуҡырҙар көнөнә ҡарата ойошторолған. Экспозиция үҙендә 3 оҫтаның эшен берләштерә. Беренсе эш Өфөнән рәссам-декоратор Эльза Ахтамованың. Уның рельефлы картиналар коллекцияһы Башҡортостан йыллары тип атала. Артабан икенсе эш ҡул эштәре оҫтаһы Гөлнара Нафикованың картиналары. Әйтергә кәрәк, бында автор айырым детальдәргә баҫым яһаган. Тәбиғи рельефлы этюдтарҙа саған, миләш япраҡтарын, ылыҫлы ағастарҙың ботаҡтарын күрергә, иген баҫыуҙарын тотоп ҡарарға мөмкин. Һәм шулай уҡ ландшафт дизайнеры Лилиә Ғәлиуллинаның да ижади эштәре менән танышырға була. Ҡыҫҡа ғына әйтеп әйтһәк, был сара өсөн махсус рәүештә рәссамдар 40-ҡа яҡын эш яҙған һәм улар барыһы ла юғары кимәлдә башҡарылған. Был күргәҙмәнең төп маҡсаты һуҡыр кешеләргә сәнғәтте аңларға мөмкинлек биреү. Әйткәндәй, бөтә эштәрҙе лә тотоп ҡарап була. Ошоноң менән дә күргәҙмә уникаль. Ул һуҡырҙарҙың мөмкинлектәрен һәм белем алыу сиктәрен киңәйтә. Шулай уҡ һәр картинаға брайль шрифты ярҙамында аңлатма ла бирелгән. Күргәҙмәне асыу тантанаһында килеүселәр бик күп булды. Барыһы ла рәссамдарҙың эштәрен энтузиазм менән ҡараны. Иҫтәлеккә фотоға ла төшөрҙө. Был сараны шулай уҡ беҙҙең тамыр йондоҙсоҡтары үҙҙәренең матур йырҙары менән биҙәне. Халыҡ-ара һуҡырҙар көнөнә арналған күргәҙмә 16 декабргә тиклем дауам итәсәк. Әлбиттә, ошондай күргәҙмәләр һуҡырҙар өсөн бик кәрәкле һәм мөһим. Улар шатландыра, ҡыуандыра һәм изгелеккә ышаныс өҫтәй. Зилә Хәжиәкбәрова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.